Tini ke hai se kalbari ni blog sing jauh kha ke pulan lam sogon rok na ni blog o ngatin blog nai tong ni rok na phonok nai busuk jarati phonok iman Iko sa phai le ya de Ana yin ni sito le ba Bos dia ke mana kau? Kalau tin dok tu ma sing ma tong ka kai officer kai no tin dok kai no pun thai la ya ke kainan ta si kainan dol sa re hoga a kainan ni ai ni borok kai ne pai ko ta ma sa bai su na nong je anok phunuk tong mani mong kha moi song ni nok obong kang ke chongpong nok ro belbari ta inge bong ni nok sing ta bere nai tongo ko nai di nok nugui man khana jaga wo ekta room extra wo jesus ni room khlai resa obonok buri nai tongo sing ang nai thok jak suka chung joto na nai thok jakha nai ne di nugui man khana norok nai tung ni mo hai ke no sai khare han blog no dong te phunuk anang kalbari rok no Zomani bagai upili ma nai phika waisa nai bo ong jakliya han he te suma nai phika kana rong na chance review kata tivisa nai ni ikona hari han ke tabo khungka ke ko nuguman khana yango jaiti gusti rok asul laijak joto no malai lai nai borok bo malai ma ba tong thok lai kya kok rok salai tongo iko nai di ma ko nai di Nomor paisa. Hey. Tak kalian kalbari bisa. le para wa sa kalbari wa Tak kalian ni. kalbari wa kai wa ba anak anaknya mana yang kau tadi gusti malah lainnya ke menesak ini ya orang saya Tabung ke kenya jamai tongmani jago sing hapa kyang kyau jago ikono rok nukhana borok bang mang ke baksa kayang e hili rok lai tongo ke mosai tonglai gan tamui habinang rok gan khanari malia tangi gang ke gan rok khang ke buning gan rok ke copyright dok phayo honai nai ke mo hakina rok nogui nai enjoy khaisidi ko mosai tonglai kha joto dol ke ai kenya jamai ke asuk jak skri borjan thaka maita sana thangka engka eng photo shoot dok choli chongai baksa ke bising hai kana mosalai tongo gan to khanari malia ke narok nai tong di mo hakina ni video na paisa Iko narok nuguman khana jagawa charai basa mongke mamini charai ko pai tong borok tapi jango amoi malakya ke ang bono sengka mai da chaka hanai nei ke bo mai chaka ni sau tambai chaka ni samase kakai bai chawon chatra no I hini sai tong tikha bokrok suku khlai nei kakai bai hini sau ke bokhe mami charai besane mina ma bokhe mami ko perikah ma nong khana gan tam jani bagai mute khai normal ma khanari tabo ke sengkal bari ni mai chabai tabo ko moi songni no hapai kya no phaile ni sakang moi song no kisa habai thani ne hapai tongo ta yang phage di nang jakru Kiri jago. Ngeseng tabu kena ko thang sidang tini blog aseng nasional jotono hor kaham.